No hej, hej, Martyna i Marcela. I dzisiaj Natalki nie ma, bo zagarowała. Idziemy krzyczyć jak I nagrywamy to drugi raz, bo głupia Marcela włączyła pauzę, a potem skończyła nagrywanie. Dokładnie. Jestem super, nie? O, i tutaj będziemy chyba walczyć. Jej, nagrywam sama. No już nie nagrywam sama. No nie, skończyłam. Nie, w ogóle. Sorry, znowu nagrywam w szkole, tak. No po prostu wykonam. No, kiedyś będzie nagrywała w jej domu. Albo w moim. Elektryk będzie atakować. Co? Po co go bijesz? Po co go szłapać w ogóle? Nie chcę go łapać. Nie wolno być naszego pewniejszego. No, tatuś jest nasz. Nie, tatusiu! Skakaj po tej puszce. To jest głupia. No sorry, w szkole nagrywamy hałas. No tato powiedziałam. No. Siema. No, sejmujemy. Tak, dokładnie, jesteśmy po rytulancie. Patrzcie, idę w niego. O Jezu. Co, mówić nie umiesz? Taki głupie jesteś, że nie umiesz mówić. No bo chyba tak. Ej, ty, co go zabijemy? Proszę, zabij ptaszkę. Charizard. Nie zabij ptaszkę. Aha. No to przejdzie ładna. Slashem, tylko to zbiłem. No nie, detek. No nie. No slasha, użyj! Tak, chcę mieć chociaż jedną legendę. Tak, nie zabiła. Mogę się tym stałym No. To nie, daj spokojnie. No. Masz się złamać! Marcela, jak ktoś to oglądał na słuchawkach, uszy mu wybuchły. Sorry, że przeklinam, ale jestem dwa w jednym. Lizłam się naprawdę. Nie! Złapamy legendę Pokemona. No nie, że dobra. Niestety musimy to zrobić. No. Do widzenia, jestem teraz tym dobrym. GBA. Tak, jestem bardzo mądra, nie? Bardzo mam. Jeszcze mądrzejsza byś była, gdybyś nie kliknęła na ten. Nie, tak, dokładnie. Ja już tak prawie złapałam legendę Nepgame. I takie, a ty takie. Dobra, pójdę sobie. Fajnie, a ty takie Mardela i sobie nie! Muzyka do filmu. A nie, włączyli mi muzykę. Korniszon, dawaj korniszon.
że go zabiję Flame Towerem. A dobra. Flaję teraz. Flame? No. To jest piękna pioseneczka po prostu, nie? No. Bardzo dobra do Floreskaja. O, teraz... Nie, no chciałam zobaczyć jak torcik się przygląda. No. Judy jest tam, patrz, Judy. Dobra. A co go zabije? A co używaj Thunder Wave'a? Bateria. Tu nie ma Darkajego? O, ty jaka magia. No nie no. No jednak nie mogłeś używać Thunder Wave'a. Siema. Ej. Wygram z tobą. No ale komentuj to, co ja robię, bo tak nagrywanie nie jest wtedy nagrywanie. Serio, Charmander? Stefan! O, nie zabiję. Dobra, jak teraz się nie złapię, to po prostu dam mu takiego kopa dużego. Złapałam go za pierwszym razem! Nie lubi. No, on mnie lubi. Dzięki, Zapdos. Nazwij go Piorun. Zapdos ewoluuje z Arkutina. Serio? Co? Jak? Tam pisało, że ewoluuje z Arkutina. Tak. Ej, a czemu tu nie pokazuje płci? No bo to jest, bo legendarne Pokémon są płci. Wiem. To nazwę Parówka. Nie no. Jakoś ładnie. Będzie się nazywał Eli. Wiem czemu Eli. Nie, bo miało być tylko jedzenie. Jedzenie na A. Ananas. Nie, mam ananasa. Jak? Ale to musi być jedzenie. Jedno serduszko, dobra. To niech będzie aparat. Niech będzie... Nie będę go tak nazywał, albo nie, nazwij go Błyskotka. Błyskotka, bo Johnsona może nazwać Thunder. Albo Thunder, a Johnsona Thunder. No fajnie, a teraz ty mi masz dać, jak go miałam nazwać, coś tam mówię. Nie, Błyskotka. A nie, w sumie Thunder, a... Tak, Thunder. Widzę Pokebole, ja sobie tutaj duchicę złapię. Ej, o co chodzi? On nie ma nazwy. Nie, nazywa się Zapdos. Dobra. Czyli nie mam co tu szukać, idę. Siema. A tu nic nie ma. Możesz tu wyjść. No, wychodzę, dobra. O, siema Blake. Ej, jak stąd wyjść? Ja chciałam go kliknąć. Ale ładna. Gochita taka ładna. A ty masz takiego miała. Stefana. No bo on jest taki... Ej, ile już nagrywamy? No, jeśli teraz nie nagrywamy, to zostawcie łapkę w górę, żeby ten system się ogarnął. No. A i właśnie, zostawiajcie łapeczki i warunek w górę, bo jestem trochę chora i może jeśli zostawicie łapki, to może wypowiem.
wiecie? Napiszcie pod komentarzem. Ale nie chciałam pogadać z tym Pikachu. Słuchaj, Pikachu, przykro mi, ale mam twoją wyższą ewolucję. Żyj w wolności. Papa, Pikachu. Kuchita, jest! Zobaczysz, walczyć elektrodą. Shiny! Łapaj go! Jemy! No co, że mam jego niższą ewolucję? On jest fajny! Nie, bo go zabijesz! No, on jest fajny! No, on jest fajny! Nie złap! Ogarnij się! Spokój! Przepraszam. Taki fajny. Ogarnij się! Spokojnie. Wystaram go. Nie zabij go, please. No nie, kasztanka. No oczywiście, że ukryć. A mamy bol. No ja chciałam tylko... Tak, oczywiście, że ukryć. Jej. Ale mam to instrument słabego. A teraz... Ultrabolem. Słabszy, please. No nie słabszy. Tak. Fajnie jest nawet... Dobra, może kończymy już ten odcinek. No. Papa. Siema. Pa.